Аԥсҭазаараҿы акырӡа џьабаа збахьоу, анхара-нҵыра ус иацәымаашьоу, ажәытәра иалааӡоу, аԥсуара бзиа ибаны иныҟәызго, ан, анду, Ҳаҭхәа Амҷба Людмила Леуанти-иԥҳа ҳара ҳхаан аҟны. Џьгьарда ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Ҳара ҳанхон Қьарақьан аҳабла ҳәа иахьашьҭоу Кәтол ақыҭа. Уа сани саби ҳрааӡеит хәҩык ахшара. Зегьы аҵарақәа ҳдырҵеит, зегьы ихандеиҩцәан, аус бзианы ируан. Саб бригадирс аус иуан, ачеи капануан, абригадиррагьы дыҟан. Ҳаргьы ҳивагыланы 10 шықәса анаҳхыҵуаз инаркны ҳара ҳани ҳаби ҳрыцхраауан. Ачеиҿыхра, аҭаҭын, аҟанҷ рацәаӡаны убыс ҳаби бзиан, ҳани ҳаби иааҳдырбоз зегь ҟаҳҵон. Аҵарақәагьы ҳдырҵеит, зегьы-зегьы занааҭк-занааҭк ҳалдыргеит. Сара бзиа избон ателеграфисткара. Сҭалеит, ибзиаӡаны саналга, срыдыркылеит аԥошьҭаҟны. Уа начальникс аус иуан Анатоли Берулаа ҳәа дҳаиҳабын. Ирласнгьы срыдыркылеит, раԥхьа азыҟаҵарақәагьы уиаҟара сыдрымкылаӡакәан, саргьы бзиа избон убри азанааҭ, иагьсықәҿион. Зегьы кыр ҳуан, ҳани ҳаби ҳрывагыланы, Ӷәада ашкол ҳҭан ҳара. Раԥхьа Қьарақьан ҳәа иахьашьҭоу убра аҳаблаҟны ԥшь-класск аан. Убра аԥшьбатәи акласс салгеит. Убри ашьҭахь Кәтол иаҳцәыхаран, 8 километрак раҟара бжьан. Ӷәада иаҳа 4 километр бжьан азыҳәан Ӷәада ҳҭан ҳара. Кәтолҟа ицозгьы рацәаҩын уантәи, аха ҳара иаҳа иахьаҳзааигәаз азыҳәан уа ҳалгеит. Нас иацраҳҵон, Кәтол иҭан, иалгеит 11 классынӡа, зегьы уантәигьы ҳныҟәон. Усҟан уажә еиԥш иҟаӡамызт, ҳныҟәон, 8 километрак ҳцан ҳаауан, еилашьцон, ҳанцозгьы ацәашьқәа, афонарқәа уиаҟара иабаҟаз, аԥшхәынҵә амца ацраҵаны, убыс акәара, анакәараҟны ҳаҭганы ҳаб убыс ҳауижьуан ҳнаскьаганы. Сан Усҭахметын, Ӷәадатәын, уа лашьцәа уа инхон, уа ҭаацәаран. Санду Дагхәуаԥҳан. Санду дыԥҳәыс ԥшӡаны, аныҳәарақәа бзианы илкын, ахәыҷқәа рныҳәара. Убри лҟынтәи сангьы дныҳәаҩын, ахәыҷқәа адәныҟа ҳәа изныҳәоз лакәын. Уи ашьҭахь ԥшьҩык ҳахьааз аиҳәшьцәа, сара иаҳа салылкааит сеидру, са ислыркит ацәашьы. Сара ахәыҷқәагьы сныҳәоит, адәныҟа ҳәа ацәашьы скуп. 40 мшы ахәыҷы ианихыҵлак инаркны дақәнагоит, убри аныҳәара дныҳәатәуп адәныҟа ҳәа, алаԥш имкырц, дахьыргалакгьы азин рыманы, зегьы анцәа дихылаԥшуа, агәра ҳгоит, зегьы агәра ргон. Убрахь, убри азыҳәан исныҳәахьеит шәҩык раҟара. Раԥхьа сызлалагаз убри аныҳәара, сан изласлыркыз амоҭацәа сауит Аҟәа. Аныҳәаҩ ҳәа аӡәгьы даҳзымԥшааит, сан илылшаӡомызт, аарла даан. Саргьы саҵанакуан. Ианыслыркы, смоҭацәа сныҳәеит раԥхьа. Убри ала салагеит хәыҷ-хәыҷы. Сыуаажәлар, Амҷаа, сыуацәа, убырҭ роуп. Аԥошьҭа аҟны ҩышықәса ҵуан аус зуеижьҭеи, телеграфисткас аус зуан. Уажәы ателефонқәа ыҟоуп, асвиазқәа зехьынџьара ирымоуп, аха усҟан асвиаз ыҟаӡамызт. Ателеграфисткас аус анызуаз ателефонисткацәагьы аус руан. Уахынла инеины ихараӡаны инхоз, ма арра иҟаз, ма иҭакыз рашьцәа, раҳәшьцәа еизаны иԥшын уаха сааҭ 1 азын, 2, 3, 4 рзыҳәан, свиаз аныҟалалак, убыс Едик Амҷбеи сыԥшәмеи неит, рашьарра дыҟан Урыстәылаҟа ихараны. Асвиаз ҟарҵан, еицәажәарц акәын. Сара уа аус ахьызуаз санаацәырҵ, аԥсышәала ҳааицәажәеит, уа аус зуазгьы даԥсыуан, уа. Нас ираҳҳәеит, асааҭ 3 рзыноуп асвиаз аныҟоу, бара бзусҭада аԥсшәа ҷҷаҳәа ибҳәо, сара абас сҳаҭхәа ԥҳауп ҳәа. Бабатәиу, сабатәиу, абра сынхоит ҳәа. Ҳа ҳгәылацәа зегьы Ҳаҭхәа роуп, Уадатәи иахәҵаны. Сара саб иашьа уа дынхон. Ихәыҷқәа, аишьцәа хҩык, аиҳәшьцәа ҩыџьа, убас убырҭгьы хәҩык рааӡеит. Урҭ бдыруама, сара саб иашьа иоуп убри, Леуард Ҳаҭхәа. Нас ҳаибадырит ани, нас ара аус буеижьҭеи иҵуа, ҩышықәсоуп иҵуа аус зуеижьҭеи. Еибарччан акы еибырҳәеит ани, аха инасыхәаԥшит, уаҳа саргьы ателефонистка рзал аҟны ателеграммақәа ҳадаҳкылон ҳара уахынла. Нас ҳара ҳателеграммақәа ахьаҳашьҭуаз ателеграфисткацәа руаҭах ҳәа хазы уа аппаратқәа ргылан. Уахь сыҩналеит. Нас шьоукы бырҭахуп еиҭа лҳәан, ани аӡӷаб днеит. Нас иаасацәажәеит ани ус. Аха даргьы ианеицәажәа ашьҭахь ицеит. Ус ҽазнык аҟарагьы абра Џьгьарда ԥсрак аҟынгьы ҳаибабеит. Нас абни саб иашьа иԥҳәыс цәгьала дыԥҳәыс еилҟьаны дҳабжьацәажәон, уаҳа ҳамеицәажәа, уеизгьы-уеизгьы уажәы иҟақәоу еиԥш акәымкәа. Сынасыԥ убри аҟазар акәхарын. Сара 20 схыҵуан, иара 50 шықәса ихыҵуан. Днаган, ауаа пату иқәын, ашәарыцара аҟны акәзаргьы, Џьгьарда ақыҭа Аҟәантәиоума, Очамчырантәиоума, еиҳабык данааилак абри аҩнаҭа аҟны дымҩахыргон. Ачеиџьыка бзиа змаз уаан, ашьҭамҭа бзиа змаз ҭаацәаран, ауацәа, аҭахцәа, зегьы пату иқәын. Ахәҵа акәын ҳахьынхоз раԥхьаӡа. Ара Лацәышаа рынхарақәа роуп абра ҳахьыҟоу, 50 шықәса ҵуеит абрахь ҳаиасижьҭеи. Убри аԥхьа сара сахьнаргаз Ахәҵоуп. Ахәҵа саннарга, иара ихала иакәын иҟаз, егьырҭ ԥсхьан, иан ҩышықәса анылхыҵуаз дыԥсхьан. Иабгьы убри саннаргаз ашықәсан акәын даныԥсызгьы. Ихала данынха, ҳаинасыԥзар акәхарын. Ахәҵа аҭаҭын ҟарҵон, аҟанџь уахь ахәҵақәа иҟарҵаӡомызт, аха аԥш аколхоз азыҳәан ибзианы иаадрыхуан, ауал ирықәыз дыршәон, аҭаҭын. Са саннеиз ашықәсангьы сырцхраауан убра сцаны аҭаҭын ҷаҷра, аҭаҭын ҿыхра. Сҭаацәа ираҳар сырмышьҭыр ҳәа сшәан. Саншьа ачара иман. Ачарахь зегьы анца ашьҭахь, саҳәшьа аиҵби сареи аҩны ҳаҟан. Аҩны инеит, ишыҟамыз рдырит, еилыркааит, ани саб иашьа иԥҳәыс цәгьала еилҟьак лакәын. Аҩны инкылсын, саадәылган саргьы. 30 шықәса ҳабжьан, аха убысҟак аизхәыцра, убысҟак аҳәоу еиқәшәара, абыржәгь схәыҷқәа ирҳәоит, дунеихаан шәҷыдыбжьык ҳмаҳаӡацызт. Мамеи папеи реиԥш дунеихаан иҟаз ҳамбаӡац рҳәоит абыржәгь. Ҳҳәоу еиқәшәаны иаҳҳәоз акны, ҳаиқәлацәазшәаҵәҟьа убыс. Иаргьы дсызҵаауан, иаргьы иара сиқәлазшәа, саргьы убыс, аҭаацәараҿ аҳәоу еиқәшәара. Аӡәи-аӡәи рҳәоу еиқәшәаны ианыҟала, аԥсҭазаара бзиагьы ҟалон. Ҳхәыҷқәагьы убыс иҳааӡеит, Ахәҵа ҩышықәса, аиҵбы ҩыџьа роуп сара исхылҵыз, аха иаргьы ҩыџьа иман. Аха иара иҟны иабаҟаз, аҵарақәа ирҭан, ашколқәа ирҭан, Аҟәа иҟан, ран лҟны иҟан, еибабон ахәыҷқәа, аӡӷаби аҷкәыни. Аӡӷаб уажәы иахьа Шәача дрымоуп, лмоҭацәа аниҵәеит, деиҵаҩы. Аҷкәын зхәыҷқәа рашьеиҳаб Аҟәа дынхоит, убригьы амоҭацәа дрылатәоуп, хҩык ахшара иауит, амоҭацәа хҩык имоуп. Сара ан леиԥшҵәҟьа, са схәыҷқәа сшырбо аҵкьыс еиӷьны сырбоит сҳәар ауеит убырҭ ахәыҷқәа. Убыс еиԥш патугьы сықәырҵоит. Абри аҩнаҭаҟны ауп ачарақәагьы рзаҳуеит, аҭацацәагьы абра иааҳгеит, абра анык леиԥшҵәҟьа абас сырзыҟан. Анхаҩы бзиа ҳәа ҳхы ҳаԥхьаӡартә еиԥш, убыс еиԥш ҳаан, 27 хы рҟынӡа ашьамаҟы ҳаман, аԥсаса ҳаман. Аԥсаатәра акәзаргьы, хкы-хкыла ҳан илмааӡоз, абыржәы иҟаӡам шәурҭ аҟыз захьӡу, аҟызқәа инаркны иҳамзанымыз акгьы ыҟаӡамызт. Акрыфара, акрыжәра, асас дкылара, усҟан асас данааилак, даанҿасыр акәын, уи ҽыла акәын. Ҳаб убри азыҳәан акы агижьуамызт, дышааҩналаз, иаразнак акы ахәда ахиҵәар акәын, аԥсасоума, шьамаҟума, асас дкылара азын дыбзиан. Аҩи ауаткеи арыжәтәи ҳагны дунеихаан исгәалашәаӡом. Ӡынгьы ԥхынгьы убыс еиԥш, афатә, ажәтә, аџьармыкьахьқәагьы дцаны ҳан шәык лҭиуагьы ыҟаӡамызт, аха ирацәаӡангьы иҳауан, ирацәаӡангьы измамыз ҳрыцхраауан. Агәылара убри аҳаблаҟны ауаҩы дҵааргьы иаҳартә иҟан сан лчеиџьыка шыҟаз, сан еиқәҵаны иҳалҭоз, сан лыхьӡ ҳәаны ҳхәыҷқәа шныҟәылгаз ҳәа абыржәгь иахьырҳәақәо. Урҭгьы рхы иахәон. Ачеи анҿырхлак, ачеи аԥарагьы рауан, аҭаҭын аҟынтәигьы аԥара ҳауан. Хар ҳамаӡамызт. Ҳаилаҳәарагьы аҟан, ҳшьапы бааӡаны ҳәагьы ҳрышьҭӡомызт, ҳаилаҳәан, ҳаилацан, ҳахәҩыкгьы ибзианы ҳарбон, ирылшон азыҳәан. Ара ҳанааи, ахәҵа акәымзи ҳахьыҟаз, аԥсаса рацәаны иҳаман, ашьамаҟы иҳамамыз иарбан хкыз зегьы ауаса инаркны, иахьагьы иҳамоуп ауаса убрахьынтәи ажәла. 20 рҟынӡа, 25 рҟынӡа анҳамоу ыҟоуп, аџьмақәагьы абра иҳамоуп. Бзиа иаҳбоит, ирацәаны иҳамамзаргьы иаҳшьуеит, аӡынра акы-ҩба ианаҳамшьуа аӡам, ԥсасагьы, ашьамаҟгьы убас иаҳшьуеит ҳхәыҷқәа. Уажәы, усҟангьы, анҭ архьшәашәарақәа аниқәа ахәҵа иабаҟаз? Акгьы ыҟаӡамызт, аха иаҳҵаауан, ашәарах жьи аԥсаса жьи узеиҩымдраа убасҟак ирацәаны есқьынагьы иҟан. Асас, шәарыцара ҳәа, ажәытәгьы са схаан санқәыԥшыз, схәыҷқәа аныхәыҷӡаз инаркны, Аҟәантәи аиҳабацәа инаркны машьынақәа рыла инеиуан, аҳәыҳәшьроума, абнахь ашәарыцароума, пату рықәымҵакәан ҳаҟны акәын зегь раԥхьаӡагьы иахьнеиуаз. Ашәарах жьы, хкы-хкыла ицәыримгоз ыҟаӡамызт, аԥсаса рзишьуан хазы, хазы, ашьтәақәа, аҳәыҳәқәа иахыччаны ирҳәон, иаргьы ибзианы дшәарыцаҩымзи, шәарыцара ҳәа иманы дахьцаз аҳәыҳә рацәан. Ирылаҵаны ишьуан, иара иишьызгьы ахәыш акәын, нас, ианцоз ириҭон, ирҩаны мацарагьы ирацәаӡаны исзыкнаҳан. Инеиуаз зегьы ираҳҭон, аха ирацәан. Ианцоз аҳәыҳә рҩақәа абас инаганы ириҭеит. Уара, ари ҳахьнеиуа ишԥаҳҳәо, арҭ ҳшьит ҳәа ҳҳәап, уара иушьызгьы ҳауҭеит, аха абри ирҩаны иҟазгьы ԥыруама ҳәа ҳзырымҳәо ҳәа. Убригьы лафнгьы инырҳәалозгьы ыҟан. Усҟан, уажәеиԥш иҟаӡамызт, шәарыцара ианцоз ибжьымсуа афатә рымазар акәын. Иҟан, убри санхәыԥҳа, ҳара ҳхаан абас акәын ишыҟарҵоз ҳәа, ашыла ҷыҷны, ацха ала икәаҳаны, аҳампалқәа рсахьа аҭаны, уахык ианынҳажьлак, абас икьакьаны ибзианы иҟалон. Убри 20 мшгьы бжьысӡомызт. Аӡхала икәаҳаны, убри аҳампал ҳәа иашьҭан, ашәарыцара иргоз аҳампал. Ажәабран дунеихаангьы шықәсык бжьасмыжьӡац саннеи исдырбаз ала инаркны, аҽҳәаҟны иҽҳәаҵаны, абни абӷьы иаҵарҵоз ааганы, убри ижәны, ирыцқьаны, ахәажә бӷьы ижәны, ирыцқьаны иҟаҵаны, ирбаны, жәабран кәаҳаны, ибзианы иныжьны, иҽҳәаҵаны есышықәса, есышықәса, 50 шықәса ҵуеит, еиҳангьы иҟасымҵаӡакәан иҟамлаӡац. Схәыҷқәагьы бзиа рбоит, аҳаблагьы бзиа рбоит, зегьы убри ажәабран аныкҿаҳхлак ашьҭахь иԥыҳаҟҟон, абас кусок-кусок иҟаҵаны зегьы рхәы ҳҭиуан. Аҟәа иҟоума, иааз даауан, имаазгьы ихәы ҳҭиуан. Убри сахныҳәон ацәашьы аакны, ашә ақәҵаны, аҟәыд ҟаҵаны, абри ажәабран аныҟарҵалак ашьҭахь аурчра иҵалон. Ажәабран ала, аха афара иаҟәыҵуан, убри иазкын убри ажәабран. Ахәыҷы аиҵбы 48 шықәса ихыҵуеит, аброуп аныҟәара дахьалагаз, абра анхарақәа рҟны. Рымышьҭа бзиан лацәышаа, ҳаргьы ҳӷьацеит, амоҭацәа, аратәи сыҷкәын хәҩык ахшара имоуп, амоҭагьы димоуп. Аҟәа дынхоит иашьеиҳаб, уигь хәҩык ахшара имоуп, амоҭацәа фҩык имоуп. Лагәыуа ԥҳауп, Аҟәа иҟоу Лагәыуа Вова иԥҳа лоуп сара ҭацас исымоу. Аратәи Абыхә ԥҳауп, Валерик Абыхәба иԥҳа лоуп исымоу. Актәи акурс ианҭаз инаркноуп сара ишсыднагалаз. Арҭ убыс еиԥш ҳаизыҟазаашьа, аԥҳа хазызар ҟаларын убыс аҭацеи сареи. Иахьагьы ҳаиқәлацәоушәа, иахьагьы алаф еибыҳәо, иахьагьы срықәлошәа убыс еиԥш ауп. Даргьы рҟазшьақәагьы бзиоуп, аԥсуа ҭаацәара бзиақәа ирылҵыз дыбзиамхар ауӡом. Арахь ҳаниас, аҩадагьы ҳцалон, ҳаалон, уахьгьы икаҳмыжьӡеит, арахә рацәан, ара иҳазбаӡомызт уи иҳамаз. Ҳхы иаҳархәеит ҳаҩнрақәа, аригьы малагьы ҳмоуӡеит, уи антәигьы ачаигьы ахьгьы сныҟәон, ачаигьы ҿысхуан, аҭаҭынгьы ҟаҳҵон. Акы азыҳәан сыбаҩ сацәхаҵны, абри сылшаӡом, ма абри сзыҟаҵаӡом ҳәа аҟанҷгьы ҟаҳҵон. Зегь рыла аколхоз аҟны иааҭахыз, иҳадырҵоз зегьы аплан нагӡаны убас иҟаҳҵон. Арахә ашәахәгьы ҳаман, инеиҩаҳга-ааиҩаҳгон аҩадагьы. Ахәыҷқәа уахь исыманы санцалоз, иаргьы арахь даахылаԥшлон. Абас инеиҩаҳга-ааиҩаҳго аибашьра ҟалаанӡа убрахьгьы камыжьӡакәан убыс ҳаан. Аибашьра ҳахьӡеит схәыҷқәа, аиҳабы ашкол далгахьан, аиҳаб 18 шықәса ихыҵуан, аиҵбы 16 шықәса ихыҵуан аибашьра ианалага. Аибашьра ишалагоз ҳаздырӡом ҳәа сызҳәаӡом сара, избанзар, санхәыԥҳа Тамшьа Занҭариаа дрыман, Иван Занҭариа иԥшәма Раиа Мҷыԥҳа лакәын санхәыԥҳа, лыҷкәынцәа хҩык еибашьцәан, герои рацәан, аха раԥхьаӡа аибашьра аныҟала, агвардиа иалан, лыҷкәын аиҳабгьы, Заза Занҭариа, Аслан Занҭариа ар иманы, ар иман иара, ус иуан Аҟәа. Ар иманы 2 мза аибашьра иалагаанӡа Ахәҵа Бегьҟан ҳара ҳахьынхоз иганы, абри ашьхара зегьы ихагаланы абанҭ аҷкәынцәа азыҟаиҵон. Аибашьра иалагар имшәарҭахо, амла иамкуа ахысшьа дирҵон, бемпеи ақәыртәаны ныҟәашьа дирҵон, аҽыхьчашьа дирҵон. Убра са сыҷкәын аиҳабгьы убырҭ дрылаҵаны убригьы иирҵон. Ани аиҵбы 16 шықәса зхыҵуаз, уи дырҳәара аҭахӡамызт, зегь раԥхьагьы дцон. Абра ҳзыҩнатәоу аҩны Восточный фронт зегь раԥхьаӡа арациа ахьықәдыргылоз, зегь раԥхьаӡа аибашьцәа ахьааиз иҩнаҭоуп абра. Абра ҳахьыҩнатәыҟаз алаҟәноуп арациа зегь раԥхьаӡа. Аџьынџьал ҷкәын ахаҵа даҿартәаны дрыман. Уи ашьҭахь игәы анаибааԥсха, Толик Ашәба Аԥҭа-иԥа даҿартәаны дрыман абра. Декабр 14 авертолиот анҭаханӡа абра арациақәа ықәгылан. Убра иҭахеит сара санхәыԥҳа лыҷкәынцәа, лыҷкәын дҭахеит, лҭаца зцәа зтәымкәан иҟаз, хәымз зхыҵуаз лца лтәымкәан дыҟан, убри дҭахеит, убри нахысоуп Џьгьарда ацентрахь арациақәа аннаргаз, мамзар абра са сҟны акәын аштаб ахьыҟаз. Абра Анцупов дыҟан, абра бжьҩык агероира змаз ауаа иааиуан, ицон, шәҩыла иааиуан, Кәачара аныргоз шәҩыла ҩаха-ҩымш абра иаҳбон. Ҳара ирацәаҩӡаны иҳаман Тамшь абылрақәа ианрықәшәа ҳауацәа, ҳҭахцәа, ахәыҷла-дула абра иҳаман ирацәаҩны, 20-ҩык рҟынӡа џьара имцоз. Абра иҳаман. Абра убысҟак ҳамамызҭгьы аԥсаса ашьамаҟы, урҭ акрырҿаҵарагьы рҭахын, урҭ рымаҵ-уурагьы рҭахын, агәылацәагьы ҳацхраауан ара фатәы аҟаҵара. Раиа Мҷыԥҳа илҿысҵааз даара ирацәоуп ачҳара. Аԥсуа ԥҳәыс лычҳара. Ачҳара даара имариаӡам уҩыза аибашьраҟны, уҩыза аҭахарақәа ахьыҟази, уҩыза агәаҟрақәа ахьыҟази. Самсоу Занҭариа раԥхьаӡа иҷкәын дыршьит, абра аҩнаҭаҟны дааган абра дыкҿан. Уи ашьҭахь Заза, уи ашьҭахь авертолиот иҭаблит Раиа лыҷкәын лҭацеи. Убысҟан каамеҭ исхызгазгьы рацәоуп убри лыԥсеиқәырхара азыҳәан Раиа Мҷыԥҳа. Убыс еиԥш имгылазҭгьы аҿар, сара сыҷкәын аиҳабгьы дцеит, аиҵбгьы ҳазнымкылаӡеит, аиҵбгьы дцеит. Уа, схәыҷқәа цазар саргьы сзыдтәалои? Автоматк аашьҭыхны сцоит, Раиа бышԥахәаԥшуеи? Сцоит. Бца ҳәа салҳәеит. Бца! Аԥҳәыс убыс еиԥш ҳамгылар, аиааира ҳазгома? Асы шьҭан ирацәаны. Убри амоментқәа рзыҳәан метрк асы уит. Дааит Заза Занҭариа иҩызцәа иманы уаха аҵхабжьон асааҭ 3 рзын иаанкырны рҿаҳҵоз аан. Сҽеиқәсыршәеит, абџьаргьы, сыԥшәма ибџьарқәагьы аан, ирзишон, иаргьы ирзишеит, ириҭеит, дрыцхрааит. Дычмазаҩхеит иаргьы, дышьҭан аҵыхәтәаны, абарҭ авертолиот анҭабла инаркны, иаргьы аԥсҭазаара иҭахымхаӡеит. Лабра иҟан, ануаа рхәы иҟан схәыҷқәа, убрахь сца, ари лгәы иҭоу жәдыруама, лҳәеит, еикәшаны инатәан, 20-ҩык, 25-ҩык раҟара акрырҿаҵара ҳшаҿыз. Уаҵәы дцоит лхәыҷқәа рахь, абџьаргьы еиқәлыршәеит, лҽеиқәлыршәеит, лҳәан, Раиа лҳәеит. Заза захьӡыз дызҿыз акрыфара иҿаҵа нықәиҵан. Бара аибашьра баҿу џьысшьон, ҽа еибашьрак ҵабгарц аума бгәы иҭоу? Ара Мушьни Хварцкиа дахьааз абра ҳа ҳҟноуп раԥхьаӡа инаркны. Ара Адгәыр Ҳаразиа дахьааз аибашьцәа ирылагылаз аброуп, абри аҩнаҭаҟноуп, Аслан Занҭариа, Зазара Анцупов, Мушьни Хварцкиа, ирацәаҩны, Стиопа рыцҳа дыршьаанӡа Занҭариа, Дим ҳәа иарҳәон, Занҭариа уи дахьҭахаз, дахьааргаз раԥхьа деиқәыршәаны иани иаби рахь данаҳашьҭуаз, убысҟак ирыцҳашьаны мацара, ҳлаӷырӡышаны мацара, икәабаны ишьышьны, еилаҳәаны, одеиалақәа рыкәыршан, убас иҭаҵаны, убас ранацәа рахь иҳашьҭуан. Абри мҩаԥаҳгон, абри ҳжуан. Аԥсуа далаҩашьаӡом иарбан нациазаалакгьы, иарбан тәылазаалакгьы адунеи аҟны аԥсуа далаҩашьаӡом. аԥсуа имоу ыҟаӡам, џьаргьы аӡәы иҟынгьы иҟаӡам. Аԥсуа имоуп ачеиџьыка даара иџьоушьаша, асасдкылара, анхара-анҵыра шыҟоу, уи иҭахӡам уи ирацәаны амал, уи амиллионқәа иҵәахӡом, аԥсуа имазар акәу имоуп. Иифо имоуп, ижәуа имоуп, асасдкылара имоуп. Аԥсуа нхаҩы ҽакала дыҟоуп зынӡа, дҩашьаӡом. Иеилкаарагьы иалаҩашьаӡом џьарамзара. Иахьысҳәо саҭамыз, Баӷәаза Амҷба 11-ҩык иааӡеит, ихылҵит 14-ҩык. Хҩык ишхәыҷқәаз иԥсит. 11-ҩык ахьиааӡаз, Адгәыр Амҷба ҳәа Борис Гәыргәлиа иҩымҭа аҟны ахәыҷқәа зхысуа, Адгәыр Амҷба дахьиз, дахьааӡаз аҩнаҭоуп Бегьҟан са сахьнанагаз. Уа дара убырҭ ахәыҷқәа 11-ҩык зларааӡаз агара алаӷәраҟны иқәгылан. Убри сҵәахит, убри ахәыҷқәа гала роуҵартәгьы ыҟан, аха са схәыҷқәа гара сымҵаӡеит убри аҟны. Исҵәахит. Иахьа амузеи, Џьгьарда ашкол аҟны амузеи амоуп. Шәа шәазхәыц, шаҟа шықәса хыҵуа, 200 шықәса зхыҵуа агара. Иҟаҵоуп, иагьҩашьаӡом иара. Уа аҿаҟәарақәа амоуп, шаҟа хыҵуа, шаҟа шәы шықәсала ихыҵуа алаудырыртә еиԥшгьы иҟоуп. Убри аседлоқәа сҵәахит, аҳәса рлабашьа, абра Аҟәантәигьы исымбаӡац иҳәеит, убри снеины избар ҟалома ҳәа, убригь ҵәахны иҟоуп. Аԥсуа имаз зегьы сахӡыӡаауа абри ирацәаны исхыҵуазшәа, аха бзиа избон. Сазҿлымҳан, ауаҩы бзиа аниибалак, илымшо егьыҟаӡам. Ара амалқәа зегьы ирмалу, аҭаацәара аԥҵара, ахәыҷааӡара, аҿар реизырҳара, аҵарадырҵара, иаша рыла, аԥсыуала аҵарадырҵара, ԥсыуала ацәажәашьа, ԥсыуала азнеишьа. Иахьа даара аԥсҭазаара бзианы иҟоуп. Даара аҿар бзиа рызҳауеит Аԥсны. Аҿар бзиаӡаны, еиҵааӡаны иҟоуп. Уаҳа Анцәа идумырбан, ҳара иаҳхаҳгаз, ҳхәыҷқәа ирхыргаз, уаҳа Анцәа идумырбан, ажәҩан кеи-кеи иахьа ирымоу убри наунагӡа иалагәырӷьо Анцәа иҟаиҵа. Иҭабуп, саба иаарыз, уфырхаҵа уара, 16 шықәса зхыҵуаз ицаз еибашьра, сузгәдуу иуасҳәо имӡа, сыԥсхалоуп афырхаҵа уԥара, ашықәс ашкол аныхәаҿ, сшәықәныхәоит сара, зегьы имчу Анцәа сихәоит, ҳаиҭаз гәаԥхара, гәыбзиара гәамч ԥхьацара, шәаԥшас сыбжьы заҳауа. Абар сыԥсадгьыл, абри сбираҟуп, сара саԥсоуп, схьыз абраҟоуп, амра гыла ихааӡа, ацәа далан хышьыжьӡа, амра захьӡу аҭыԥҳа, зырашо ҳаҩнаҭа. Зҭоурых иазҿлымҳау, ажәытә аамҭа пату ақәызҵо, зхәышҭаара амца иахӡыӡаауа еиқәырханы измоу, Ҳаҭхәуа Людмила Леуанти-иԥҳа ҳара ҳхаан аҟны. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит. Абзиараз.